Dari pagi ini Derry lagi sarapan pagi masakan mami mie pangsit hari ini. Ini nggak lupa juga Derry-nya sama Koko Davin minum dulu obat batuk cap ibu dan anak supaya batuknya cepat sembuh. Cepat sembuh ya Koko Dedek untuk batuknya. Thank you mami udah kasihkan obat batuk ibu dan anak. Darinya sebentar lagi baru makan karena masih sarapan pagi. Bilang apa sama maminya? Thank you, Mami. Ya, pintar dedeknya. Sampai jumpa teman-teman. Sehat selalu buat kita semua. Dadah mami.